Katrín heiti ég, velkomin. Ég efnafræðingur. Og þegar ég tek á móti nemendum hérna, þá tökum við yfirleitt á móti sko fjórum lotum yfir morguninn. Þannig að það fjórum sinni 30 mínútur. Og ég hérna, ég get ekki verið alltaf í sama farinu. Þetta svolítið erfitt fyrir mér í dag, því ég að gera sama fyrir ykkur öll. En ég rauninni að gera sikkort fyrir alla hópana, bara til þess að halda mér ferskri, skiljið. Þannig að ég er með sko búnað og svona til að í rosa margt. En það sem að mér langar að sýna ykkur núna og þið eru eiginlega bara að fara að fylgjast með og þið með allt að grípa fram í fyrir mér og við getum rætt málin. En nemendur eru rosa lítið sjálf með puttana í því sem að ég er að gera. Bara eru að fylgjast með. Og þau missa allt kúl hjá mér. Sem gott. Gott. En ég ætla að sýna ykkur þar sem að þið getur líklegast endurtekið inn á ykkar skólastofu, skilji ég. Þannig að ég ætla ekki að vera með eitthvað rosa flókin efni eða þannig, eitthvað sem að væri hægt að nálgast. Mér finnst gott að nota módel af sameindum. Hérna erum við með módel. Sum krakkar skilji ekki alveg, hérna, maður þarf að útskýra fyrir þeim að þetta er ekki vatn, þetta eru plastkúlur, þú veitir. Af því að ef ég fyrir að segja þetta vatnssameind þá verða stumi bara alveg ringlaði því viti að flesti krakkar þekkja efnaformúla fyrir vatn. Og það svo skemmtilegt þau koma inn og þau vita strax bara já vá ég veit bara efnaformúlu vatns H2O og alveg niður í sko bara litlu krakkana því viti. H2O en þau vita ekki hvað þýðir. Mörg sem H2 það tvö vetni og O er það eitt súrefni. Ok, en vatn, það svona vökvi, fljótandi og ósýnilegur. En býðu nú við, ef vatn búið til úr vetni og súrefni, hvernig lítur súrefni út? Hvernig súrefni? Það fljótandi? Það lofttegund. Og það með efnaformúlunni O2, það er í loftinu, það gas, við öndum því að okkur, halló, ef við ætlum að anda okkur vatni, við myndum bara að drukna, skilji. Þetta mjög ólíkt og það sama með að segja vetni. Vetni H2 og það líka gas, mjög létt gastegund. Þannig þið sjáum við að við getum tekið frumefni og búið til efnasamband sem gjörólíkt. Bara gjörólíkt. Alls ekki að sama. Ok, en nú ætlum við, hérna í dag, ætlum að taka vatn og við ætlum að breyta því í frumefni sín. Þannig að vatni bara í rauninni hvarfur og það verða til súrefni og vetni. Þannig að við erum fara að gera alveg efnahvarf. Og þetta er mjög auðvelt að gera og skemmtilegt. Til þess að búa til, sjá við, nú ætlum við að skoða, til þess að búa til eina súrefnisameind. Þá ekki nóg að hafa eina vatnssameindi það nokkuð. Af því að það eru tvö atóm hér, súrefnisatóm. Hér bara eitt, þannig að við þurfum þá nauðsynlega að vera með tvær vatnssameindir, það ekki? En þá líka myndast meira vetni og það myndast tvær svona. Sammála þessu. Þannig að nú erum við búin að stilla efnahvarf, stilla efnajöfni. Sjáum við hvað það er hérna nú auðvelt. Ok, þannig að við ætlum að koma, gera þetta í gang, okkur vantar eitthvað ílát hérna. Ég alltaf með svolítið furðulegan búnað hérna. Sjá, þetta er fínt ílát til að gera þetta í. Svona, þetta er þetta nálgast á sama stað á efnin sem ég eftir að sýna ykkur hérna hjá metor. Svona litlar plastur pípetur. Svona, þetta taka þetta hérna af að ég ætla bara að nota þetta hérna ílát hér, svona, búm. Okay. Og inn í þetta alltaf að setja vatn. Og ég er með smá svindl vatn. Það er að segja að ég er búin að setja út í vatni salt. Og ég slumpaði bara salt og vatni saman, engin uppskrift. Þetta er ekki matarsalt, heldur natríumsúlfat sem að ætti ekki að vera erfitt að nálgast ef við getum keypt einhverja efnavöru. Gott að nota það, var ég sennilega hægt að nota mörgunsalt. Ok, og þannig að ég er búin að leysa upp salt í vatninu, en þið sjáum við að það leysist bara upp og gerist hérna hægt. Svona. Og ástæðan fyrir þessu, sjáum við eftir, akkur við setjum salt út í. Ok,
En nú vantar okkur að setja vatn hérna inn í og þetta gerist ekki af sjálfu sér. Vatni breytist ekki gas af sjálfu sér. Þið hafa aldrei séð vatn breytast í þessu gös eða krakkarnir. Þið hafa kannski við þurfum að setja orku inn í kerfið. Þurfum að setja orku inn. Það ekki nóg að setja bara varma orku. Við getum ekki sett bara hita vatni. Hvað gerist við hitum vatni? Já, það hitnar og svo bara verður að gasi. Þannig að ekki þessu gasi, heldur bara vatnsgufu. Þannig að við þurfum að setja einhvern öðruvísi orku og það sem við ætlum að gera, við ætlum að setja raforku inn í kerfið, inn í vatni. Og þannig að við þurfum að leiða rafmagn inn í þetta og það verður þá líka að komast aftur út. Og við notum svona járnýra, þessir járnýra fórst bara í blómabúð. Þetta svona til að gera blómaskreitingar. Þetta bara svona mjög þægilegt að vinna með þetta. Og þetta nota þetta aftur, aftur, aftur. Og ég ætla að stinga þetta þá inn í. Þetta bara einhvers staðar, búm. Og bara svona haldist nú einhvers staðar fastur, þá ætla ég að stinga honum aftur út hérna neðar. Þannig þið sjá að hann hérna inn í. Aftur út. Og svo alveg eins hinum einn, þannig að rafmagni kemst þá alveg í gegn. Hérna, hinum einn, búm. búm. Hérna. Sumir krakkar sem koma hérna, halda ég sé ekki efnafræðingur, halda ég sé leikola. Það bara mér leiður svo ég hafi verið á uppistandi, segja því. hérna. Þið slægja allan tíman, þið eru alvarleg. Nei, tjók. þetta svolítið ekkert fyndið ennþá. Ætla að sko, þannig að setja vatnum í þetta, ætla að hafa eitthvað svona smá ílætina undir. Svo skýtst allt saman, svona. Ok. Svona. Þannig að skellir sér núni. Búpp. Fyll þetta alveg svona. Nú þetta fullt. Og hvað gerist þér snýsum við? Ekki neitt. Það fyrirbæri sem kallast yfirborðsspenna sem vatni hefur. Það sama ástæða fyrir því að vatn skuli mynda svona kúlur á bónuði yfirborði. En já, þá var bara að stinga þessu samband. Baldur, ert þú til að stinga sig í vegginn? Nei, þú ekki alveg hérna. Hérna, við notum bara eitthvað aðeins minna, bara svona litla rafliði. Hérna. Ok, nú myndast súrefni öðrum einn og vetni hinum einn. En því, við vorum út frá stilti efniöfnin okkar, sjáum við, það myndast tvöfalt meira af vetni heldur en súrefni. Ok, og ég veit hvað meginn að myndast meira vetni. Ég ætla að leifa eitthvað að reyna að gíska. Þannig að þið sjáum við alveg þú, sem er fremstur, þú. Þið sem er sinna beint á móti, eftir að sjá vel hvað meginn það myndast Hvorum einn vetni að myndast? Ef þú sér vel. Ég vil líka koma nær. Sérðu hvorum einn að myndast meira vetni? Það sé brúsið. Ég maður ekki, ég sé þetta ekki. Sérðu ekki? Það einhver annar að kíkja á Jú, vinstra þín megin, já. Það myndast tvöfalt meira gas þar, heldur en hæra megin. Og nú bara býða svo dróleg. Við getum rétt málinn og meðan. Og nú spyrja krakkarnir með alltaf. Alltaf. Hver einasti hópur bara fær þú ekki straum? ég held í vírana. Ha, og það smá hugleiðing. Af hverju fæ ég ekki straum? Af hverju þau bara straumur hann í gegnum vatni? Þau eru svo vitið það krakkar. Þau hafa spurningar við öllu. Það var neitt líka svör við öllu, sko. En puttarnir mínu eru alltaf þurrir. Og já, það spetur hann í gegnum saltlausnina. Þannig að það miklu auðveldara fyrir strauminn að fara þar í gegn. Ok, þetta tekur smá stund og það verða eitthvað svona smá hlíðakvörf til að sjá að þetta orðið gult. Þetta reyndar ekkert að gerast neitt rosalega hratt hjá okkur. Það allt í lagi, við höfum nóg að ræðum. Til dæmis þetta með batteríu, að það allt í lagi að snerta bæði í skautinn. En ef maður myndi sleikja batteríi, þá myndi maður fá finna hérna rafmagn, finna strauminn hérna. Ok, þannig að við erum að setja orku inn í kerfið og þetta á við öll efnahvörf. Það þarf annað hvort að setja orku inn í hvarfið svo að gerist
eða það losnar orka úr hvarfinu þegar að hvarfið gerist. Þetta hvarf, þar sé að breyta vatni í súrefni og vetni, tekur þá til sín orku og kallast þá innvermið. Ok, þegar að við ákveðum svo að keyra hvarfið aftur tilbaka, þannig að við getum tekið gösin og breytum aftur í vatn, að þá ætti þessi sama orka að losna úr kerfin okkar. Og það það sem við viljum að gera, þannig að við verðum að gera efnahvarfi í báðar áttir. Og við sjáum að þurfum að setja orku inn í aðra áttina og orkan kemur út í hinn áttina. En nú hlýtur þetta alveg að fara að koma hérna. Ég bara hef, það aldrei tekið svona langa tíma. Merkilegt með þessa hópa sem að vera hérna í morgunum, fullaðna fólki, það hefur eitthvað bara misetnast í allir skiptin. bara, það einhver andi hérna í loftinu. Þannig er alveg að gerast hérna. Það best náttúrulega að tæma þetta alveg. Og hvað núna inn í þessu íláti? Vetni og súrefni. Það ekkert andrúmsloft. Það sérst ekkert köfnunar hérna. En það eitt gas í viðbót. Það inn í? Já. Sem alltaf yfir vatnsyfirborði. Það allstaðar vetniska. Nei, vatnsgufa, segi ég. Það nú þetta alveg að koma. Hún ætti ekki að skipta miklu máli, svona, senast þetta upp að ferði nú, svona, ok, og nú það bara að keyra hvarfið tilbaka, það gerist ekki að sjálfur sér, við þurfum að koma því að stað, það henda senast að dropa minn út, og svo hérna, hú, sagði þetta, magna, en sjáðu hvað þetta einfalt, maður þarf bara eitthvað svona plastót og víra og, ha, það þetta gott að eiga sammyndunar, Þannig lýnda líka hægt að nota bara leka og kaupa held ég. Sama uppsetning, margt nota. Getur nota þetta? Ég get nota þetta aftur. Mér finnst bara svo gaman sína, finn ég býta til. En ég get nota þetta aftur og aftur. Já, þangað til ég búin að hérna, bræða hausinn, ég sem þetta gert það. Hérna. Það eitt við það sem er umframmynda hér, er að það sérst eiginlega betur að myndast tvöfald meira vetninu, heldur í súrefninu. Ég hef miksað svona á sko bara ölflösku til að gera stærri kveld sko. Og hérna ég bara með ölflösku svona og set þessi skaut svona niður. Já. Og fæ ég bara hundapoka og lími setja hennu upp og safna í hann. Daldið slatta sko. Þetta testosterónu. Mér vantar það. Mér þetta bara fínt. Já. Þetta bara svo þetta svo hættulaust. Ég elska þessa tilraun. Þú setur þetta stundum Þetta setja þetta í hendurnar þeim líka að leifa þeim að... Nei, þau eru, ég yfirleitt bara sína, sko. Ég ekki. Það þá helst að þau mættu gera þetta, þú veist. Af því þau, ég ekki vilji hérna, þú veit, það ekki sniðu þetta, sko. Þannig að ég ótrúlega mikið að passa mig að enginn stasi sig. Já, ég held að, getur þau lengi stasi sig á þessu, þannig sé ég. Þetta mistið stundum sem við, ég veit ekki að hverju. Með hundapokan? Já, og svo tekur maður bara hundapokan af. Tekur maður hundapokan bara af Já. Og setur inn í gaslogan og leða eldurinn kemur inn í pokan þá á að koma hverju, gerðist ekki sér. Ég veit ekki að hverju með stórt. Það náttúrulega rosalega, ef þetta í réttur hlutföllum, þá getur náttúrulega komið hrikalegu kvöldur, sko. Þá að gera það. En nú ætla ég sýn ykkur meira. Ég með meira, skemmtilegt. Þetta tekur líka svolítið langa tíma. Þetta eiginlega í algjöru uppáhaldi á mig. Þetta líka mjög, sem sagt, einfalt. Þetta efnafræðilegt. Krakkar hafa aftur að vinna með eitthvað þessu líkt í efnafræði hjá ykkur, kannski. Við ætlum að skoða súrar og basískar vatnslausnir. Flesti krakkar þekkja orðið síra. Og svo spyr ég, hérna, getið þið nefnt mér eitthvað sýru með nafni? Getið þið nefnt mér eitthvað sýru með nafni? Ediksýra? Það bara, þau, og svo geta þið nefnt oft bara 5-6 sýrur. Þetta þau þekkja öll blásýru, ég veit ekki okkur. Hérna, og svo hérna, kolsýra og brennisteinsýra og svo segja þau magasýra, sem hérna, heitir það kannski ekki beint. En, Vatn getur semst haft þessa tvo eiginleika að vera súrt og andstæðan við súrt, basíst. Það þekkja krakkarnir minna, basíst, mörg hafa aldrei heyrt það. Það semst þá andstæðan við að vera súrt. Og hér ég bara með venjulegt vatn á krananum. Það þetta vera sem kallast hlutlaust, eða svona nokkuð hlutlaust.
Ok, og hér erum með efni sem kallast litvísar. Þeir sýna lit ef við erum með basíska lausn. En ef hún hlutlaus eða súr, þá engin litur. Og það þetta svolítið flókið hvernig efni hegðar sér þetta í lausninni. En við fjöllum í raun ekkert það. Þetta bara duft sem ég reynda með hérna. Og maður tekur bara raunni spatúlu odd og leysir það upp í etanóli og svo getur maður sett vatn á móti. Og ég slumpa bara, það nú reyndar ekkert mál að komast yfir einhverjar uppskriftir til þess að hafa þetta eitthvað voða pott hér. En þið getur tekið alltaf mynda þess að þið viljið. Þetta ætti þá að vera hægt að fá í metor þessa litvísa hér. Þeir eru svo skemmtrið þessi litvísar að þeir skipta lit við svipasýrstig. Þannig að þegar ég get notað það svolítið saman, það væri nóg að vera með bara einn og vera bara með allt í sama lit. En mér svo gaman að hafa tvo liti. Ok, þannig að nú, þetta hérna fenoltalein og þetta sýna bleikan lit. Sjá, ég setja þetta svona, skemmtilegt. Hérna, þetta sýna bleikan lit, en sýnir ekki bleikan lit, af því þetta ekki basíst. Og þetta setja smá líka hérna, svona. Og hinn, efnavitin heitir þímoltalein og ætti að sýna bláan lit. Svona, bláan hér og það ekki neitt. Af því að þetta ekki basíst og setja smá hérna líka. Svona, ok. Þannig að til þess að það komi litur, hvað gerum við þá? Setjum basa úti. Ég með bara óskup venjulegt hérna natrium hídróxíð. Fyrir utan það að það mjög sterkt blanda hjá mér. Það bara eiginlega út af því að mér svo gaman að þurfa að setja mjög lítið til þess að fá áhrif. Þannig hérna, hérna að vera með hanska við þetta, svona. Ok, þannig að nú setjum ég einn dropa hérna og það var basíst og liturinn sýnir sig núna. Liturinn var í áðan, hann bara sást ekki. Ok, hérna var blá liturinn, búm. Og hvað haldið að koma hérna í miðina? Fjólublár. Svona, þannig að þú hefur lært að blanda saman málingu í leikskóla. Jók, þetta kannski líka alveg flóknar en það, sko. Svona. Ok, þannig að okkar verkefni núna að taka litina burt. Hvað gerum við þá? Þetta sýru. Sýran byrja á því að hvarfast í basan og svo verður lausnin hlutlaus og svo súr. Og þá er að gera finna einhverja sýru. Ein sýra sem við þekkjum öll og borðum á hverjum degi, það C-vítamín. Þið vita að C-vítamín mjög súrt á bragði, en það eru sýru súrar. Pröfa að bryðja svona töflu, það ekki gott. Það mjög súrt. Þannig að hérna ég með C-vitamín sem heitir askorbínsýra. Það stendur hérna innihald askorbínsýra. Meira segja sýru stillir, þannig að það kannski eitthvað búa hérna hlutleysa þessa sýru. Ég ætla að taka bara pínlíti, sjá hvað áhrif það hefur. Hérna, sem við hér. Bam. Og okkur gerist ekkert strax. Það að leysast upp og þá þetta líka fyrst að hvarfast við basan og svo að þetta verið súrt. Ég hef aldrei leift þess að standa svona lengi. Þau voru svo forvitin aðan hérna. Hvernig þetta myndi líta út að maður myndi bara leifa þessu að gerast í róliheitum. Ég veit ég hvort ég sjá við það. Þar sem þetta var, þar sér maður að liturinn að fara. Þetta náttúrulega alltaf hreyfingu. Vatni á rosalega mikill í hreyfingu. Maður sér það náttúrulega ekki, þetta lítur út fyrir alveg kjört. Við getum hjálpað þessu aðeins, setjum þetta aðeins mér í hreyfingu og þá ætti litin að fara strax, sjáum við. Já, geggjað. Þannig að þetta var einfaldast sem við gæti gert, það var bara að setja sýru út í. Það er líka bara að geta held ykkur en þetta er gaman að nota C-vitamín pilluna. Þegar krakkarnir þekkja það. Ok, næst hérna, þessi hér. Og
Nú þessi hérna grunnskólanemar, það greinilega ég þekki ekki námskrána sko. En það greinilega eitt sem þau læra öll. Sennilega mjög snemma í grunnskóla. Og það þessi hringrás milli plantna og dýra. Að við skulum framleiða koltvíoxíð fyrir plönturnar sem framleiða svo súrefni fyrir okkur. Ok, þannig að við öndum á okkur súrefni frá plöntunum og hvarfa koltvíoxíðið. Svo öndum við frá okkur koltvíoxíðið sem að plönturnar nota. En koltvíoxíðið, það einmitt gasið sem að í sódastrýmtæki. Hérna. Fyrir þess að búið í sótavatn, setjum við koltvíoxíð ofan í vatnið og þá fáum við það sem kallast kolsýrt bergvatn. Þannig að þegar við setjum koltvíoxíð ofan í vatnið, þá fáum við efni sem heitir kolsýra. Þetta svo augljóst þegar við skoðum þetta, sjáum við. Hérna vatnssameind, eða þetta reynda plastkúlur, en vatnssameind lítur svona út. Það H2O og svo koltvíoxíði CO2 og þegar að þeir mætast þá verður efnahvarf og það verður til kolsýra sem lítur svona út. En sjáum við, þetta stemmir. Sjáum við, eitt kolefni, þrjú súrefni og tvö vetni. Þannig að þetta fer saman og kolsýran leysist upp í vatninu. Það eiginlega það sem skiptir máli að við getum haldið kolsýrunni í vatninu. Ef við ætlum að reyna að blása heliumi onni í vatn, þá bara fer það gegn, þið veitir. Það verður ekki eftir í vatninu, það leysist ekki upp. Þannig að það kolsýran, við ætlum að setja koltvíoxíð onni í vatn, onni í þetta vatn, hérna, og búið til kolsýru. Og það bara nóg anda inn onni. Kansi ekki alveg svona, en hérna, með... Ég geti líka að nota rör en þetta bara svo töff. Ok. Þannig að þegar þið fá gesti í mat segir, já, má bjóða þær kolsýrt vatn augnablik hérna Þau fatta ekki, sko það er kolsýrt í alvörinni En þannig að sjáum við hvað við erum nú með súran andadrátt Súr Ok, býta nú allt í norrið andu blökt Seinasta finnst mér skemmtilegast, það þetta hérna glas. Það ástæða fyrir að ég með svona lítið glas, en ekki svona stórt. Aftur ætlum við að gera það sama. Við ætlum að setja koltvíoxíð ofan í þetta hérna glas. En það kemur ekki úr andadrættinum, ég ætla að fá það ekstra næsta frá. Og ég ætla að gera efnahvarf. Ég ætla aðeins að leggja þetta til hliðar. Ég ætla að gera efnahvarf í öðru íláti, bara í þessu. Þetta henta mjög vel fyrir efnahvarf sem ég að gera. Ég ætla að búa til kolsýru hér. Hérna. Og það sem ég nota hérna, það gaman að sjá sko módelin, sjá við. Nú þetta orðið aðeins flóknara, við komum svo flóknara í sameindir. Hérna, þetta hér módel af sameind sem heitir ediksýra. Hérna með ediksýru einhverstaðar. Hérna, ediksýra alveg búin. Og svo annars staðar hérna. Hér þetta módel af vetniskarbonati. Og vetniskarbonat finnum við í matasóta. Svona. Og þegar við blöndum þessum efnum saman, þetta hafi ég kannski gert. Örugglega bara allir. Þetta svo skemmtilegt. þá verður efnahvarf. Þegar þetta blandar saman, það verður efnahvarf, en þetta rosa einfalt efnahvarf í rauninni. Af því að það sem gerist að
þetta vatni hér. Það fer hingað. Og hvað þá komið? Kolsýru. Kolsýran, hún brotna niður í vatn og koltvíoxíð. Þannig að það koma bublur. Og þetta þessi fróða sem við sjáum þegar að þeir eru að blanda þessum efnum saman. Gerðu þetta hér. Hérna. Og ég ætla semst að safna þessu koltvíoxíð sem ég bý til í þessu efnahvarfi. Og eitthvað að anda mig, eitthvað sniðið. Hérna. Þið eru alveg bara, hérna, segjum og lítið hópurinn á það blöðru út í eitt. Og var að skamma mig fyrir að segja atóman ekki frumynd og eitthvað svona. Hérna, ekki skamma mig, það spurnust upp viðræður þessi málefni. Þú ert efnafræðingur, Baldur. Þau vorum að tala að við efnafræðingar, ættu bara hittast og búa til íþróttasafn. Já. Bara í alvörinu og samræma þetta. Já, líka bara að því að sko, það búið að vera að reyna íslenska, einn að reyna íslenska og svo annar reyna íslenska og það komið 2-3 íslensk orði við sama fyrirbæri og þá náttúrulega vera allir mjög ringlaðir. Já, það var ein hérna efnafræðingur við skólan að senda við spurningu í gær bara hvað kallar þetta? Og ég veit það ekki, við erum bæði að kenna sama hlutin, þetta bara rugl sko. Þannig við verðum að fara að búa til íþróttasafn. Við Baldur setjum saman. Yfir kaffibolla. Svona. Bara ekki allt tekið upp. Þetta loforð. Ok, og skellir svona í þetta. Þetta sýru. Og þarf að safna því eitthvað, fínt að safna því blöðru. Ég vil ekki setja blöðruna strax á, af því að ég vil fyrst reyna að losa upp andrúslofti sem í flöskunni. Þannig að ég vil reyna að fá eins mikið koltvíoxíð og mögulegt í blöðruna. En ég rosa klauf, sko, þetta getur að svolítið fyndið. Hérna. Nó, þetta gat ég. Góða þjálfinu hérna í morgun. Þannig að. Og sjá við, það myndast hérna koltvíoxíð. Þannig að hér miklu meira koltvíoxíð heldur nokkuð tímann í andadrættinu frá mér. Þetta alveg fullt, þetta eiginlega bara koltvíoxíð gas. Þetta hvað þetta gengur vel, fullt af koltvíoxíð. Svona, bara nóg. Svona. Ok, og það bara að koma hérna á ný. Búm. Já, en þetta ástæðan fyrir ég með svona lítinn stút hérna. Það auðvelt að skella sig núna. Na. Ok. Þú hefur nú gert þetta, Baldur. Vanlega þetta bara blása. Nei, ég meina, manstu þegar við vorum hérna, já, það var, já, reyðum það eftir. Hérna. Ok, aftur gerist ekkert strax. Sko, þegar að ef við erum með gas hér og gas hér þá gerist það alltaf eftir smá tíma að þegar gassameindirnar eru hreyfingu eftir smá stund þá ætti að vera nákvæmlega sama samsetningin hér og hér ekki nema að það væri eitthvað svona dramatískur munur á massa sameindanna. Þannig að þetta er núna blandast hérna í andrúslofti að fara hérna upp, koltvíoxíð að fara niður, en af hverju gerist ekki neitt? Það ekki alveg að blandast. Koltvíoxíð kemur hérna og vatni hérna bara og þá blandast kolsýra. Og en af hverju fer ekki liturinn? Það vantar bara aðeins meiri hreyfingu á þetta, jú. Og þetta tekur bara tíma. Við getum örugglega skilið þetta eftir núna. Og skilið þetta eftir svona hálftíma og þá var liturinn farin. En það ekki droslega mikið yfirborð hérna heldur. Við getum auki yfirborði þannig að það eru fleiri að hittast. Með því að hrista, sjá ég, maður sér alveg miklu meira yfirborð hér. Svona, pröfum sér stilta. Magnaðið, mér finnst þetta svo skemmtilegt. Já. En segja hvað þetta einfalt allt saman. Þetta bara... Þetta er svo einfalt og nú erum við blöðri hérna sem stíð fulla koltvíoxíð, ekki hvað gera hana. Svona. Það svo ótrúlega margt sem að, vitið hvernig áttum að vera búin? Við byrjum hvað, 10?
Nei, ég meina 11. Byrjum við 10 mínútur í? Já, við byrjum við svona, þannig að við ættum að vera búið núna. En ég ætti kannski að, við gætum fara að spjalla núna, en ég gæti líka sýnt ykkur eitt svolítið skemmtilegt sem að ég kannski samt ekkert alveg viss að þið geti gert í tíma hjá ykkur. Af hverju lokaði ég þessu? Nú geti ég ekki notað hann aftur. Þetta ég stundum hugsa ekki á hann í framkvæmi, sko. Hérna. Við getum spjallað þetta. Það var einn hérna áðan sem sagði, mér langar svo bara að fá hérna texta þetta. Getum ekki, þannig að ég ætla að setja smá texta þetta sem ég var að gera hér í apríl þegar ég fæ smá pásum. Hérna. En mér langar að sýna ykkur eitt sem að ég varum að fjallum aðeins áðan. Það eiginlega eitthvað sem að tekum alveg hálftíma að sýna. Mér langar bara að sýna ykkur inngangina þeim. Það mjög skemmtilegt. Og það þetta með vatnið. Þegar við hitum vatnið, muni, hvað gerist þá? Það gufar upp, það verður að gasi. Og það síður við 100 gráður. Við okkar hérna þrýsting. Síður við 100 gráður. Og svo frýst það þar sé að verður að föstu efni við 0 gráður. Og þetta á við bara eiginlega öll svona hrein efni. Þau eru með ákveðið suðumark og eru með ákveðið bræðslumark. Við erum alltaf vönni að ef eitthvað síður þá það mjög heitt og eitthvað að frjósa það mjög kalt. Það alls ekkert alltaf þannig. Til dæmis andrúmsloftið okkar búið til úr gasi. Það köfnunarefni og súrefni mest af því. Það sést 78% köfnunarefni og 21% súrefni. Og ef við tökum nú andrúmsloftið og kælum það. Kælum þetta gas. Og kælum það niður í mínus 183 gráður. Sjá, það hérna köfnunarefni í andrúmsloftinu og það hérna súrefni og þetta hérna alveg bara andrúmsloftinu. Svo kælum við, kælum og kælum og kælum og þeir eru komin niður í mínus 183 gráður. Að þá verður súrefni að vökva. En köfnunarefni áfram gas. Svo kælum við meira og þeir eru búin að kæla í mínus 198 gráður. Það ekki, 196. Hverju, þetta þetta úr mér, þegar ég með kaðmur innur fyrir sáfa mig, þetta alveg merkilegt. Að þegar við kælum meira, að þá breytist köfnunarefnið í vökva. Og ég gera það stundum hérna með krökkunum, kæla andrúmsloftið. En til þess að kæla þá þarf ég náttúrulega að hafa eitthvað mjög kalt. Og áðan sáu þið að málmur leiðir rafstraum, en hann leiðir líka mjög vel varma. Og hér erum við málm, þetta ekki járn, þetta ál. Og hér erum við svona eins og botnin á kakóbrúsa, svona eiginlega þannig. Og hér erum við annan kakóbrúsa og hérna ofan í ég með fljótandi köfnunarefni. Það að segja, það getur ekki verið fljótandi nefnum að sé kaldar en mínus 196 gráður. Þannig að þetta mjög kalt. Og ef ég ætla að skella henni smá hérna ofan í til þess að halda þessu köldu. Svona. En það sem ég gerist, að ef ég set þennan ískalda vökva hér í þessi áldós. Svona. Að áldósin, hún leiðir svo vel varma. Þannig að hérna í kringum áldósina mjög kalt. Þannig að súrefni sem í andrúmsloftinu, því verður nógu kalt til að breytast í vökva. Og ef við erum með gleraugun ykkur á okkur, að þá sjáum við að það drýpur hérna niður. Það er ekki gat á dósinni. Heldur súrefni að koma hérna, því verður svo kalt að þéttist. Og maður getur safnað súrefni ofan í þessa flösku. Það verður náttúrulega að vera Pyrex gler. Það ekki að nota IKEA hérna glas. Þetta springa strax. Það verður að vera hérna með hérna bór í. Og þetta svo hægt að nota, þessi sjá hvað þetta opaslega einföld uppsetning, þetta bara áldós og hérna reyndir eitthvað klemmu, það væri nú hægt að sitta upp eignin öðruvísi, en það gott að geta safnað. Það það nóg að nota frauð ílát til að halda köldu, það þarf ekki að vera með þessa græjur hér. En það þarf náttúrulega köfnunarefnið og það hægt að fá í hérna í ísaga. Sponsorið alveg. Það hægt að fá í ísaga. Og þetta súrefni er svo skemmtilegt að nota
til þess að sýna hvað áhrif það hefur á brunahvörf. Af því að brunahvörf eru náttúrulega eitt af fyrstu hvörfunum sem að nemendur læra í efnafræði. Brunahvörf. Og í bruna þarf það þarf eldmatinn og svo þarf súrefni. Og það sem ég sýni svo nemendum þegar þetta búið að keyra í smá stund áhrifin sem þetta hefur á, ég veit ekki hvort ég búið að safnast eitthvað, að bara með eitthvað mjög lítið núna, því að ég næja að safna svo litlu, ef við skoðum hvernig þetta brennur, frekar hægt, þetta bara að nota andrúmsloftið til að brenna, þar að segja súrefni í andrúmsloftinu. Ekkert rosa spennandi. Ha, og sjáum við hvað þetta frekar lélegu bruni, svona frekar ófullkomin og fullt af sót. Sjá, þetta verður alveg bara hérna alveg frekar hókslegt. En Eva, kannski gaman að sjá það betur hérna. Svona. Ef við tökum aftur, setjum súrefni við, hvar nú bómullin sem ég á með hérna? Svona, bara lítið út af því að ég örugglega með svo lítið súrefni búin að safna. Reynda finnst nemendur svolítið skrýta ef maður hellir einhverju ísköldi hérna á að skuli brenna betur. Ha, maður svo vanið því að það kannski frekar eitthvað heitt sem maður geti farið að kvikna í. Nú. Svo var ég með... Já. Sér þetta stella mín. Ok. Svona. Ok. Ég vil aðtaka hvort það sé nú búið að safnast eitthvað smá súrefni. Eitthvað mjög lítið, sko. Yfirleitt, ég læti þetta ganga alveg í 20 mínútur. Já, það nú alveg slatti. Svona, það lína á. Svona, og nú ætlum við að pröfa þá að kveikja í þessu. Það fullt að auka súrefni sem reynda fljótt að gufa upp. Það bara hittir ekki á þetta. Magnað þegar maður er með mynd af hér. Yfirleitt bara fyrir þetta upp allt í einu. En þið sjáu að það var miklu sagt, fullkomnari bruni. Það varð ekki eftir þessi öll þessi sót. En það þetta sýna hvað áhrif að hefur á bruna að bæta við súrefni. Og þetta þá nákvæmlega sem gerist ef maður inn í brennandi húsi og eldurinn að kæfast þannig að hinum einn. Hvernig kemst maður því hvort sé eldur hinum einn? Snertir hurðina. Ekki húninn, akkur ekki. Þannig leiði varma. Ef hurðin er heitt, þá eldur sennilega hinum einn. Og ef maður opnar, þá fær eldurinn sem reyndar sennilega að bara alveg að kafna, þá fær hann auka súrefni og hann bara grípum og sá sem stendur hér, náttúrulega, hérna, brennur allur. Það ekki gaman. Ég held að tíminn okkur sé eiginlega lengu búin, er það ekki? Takk fyrir þetta. Þið megin náttúrulega spyrja, við getum spjallað smá eða það eitthvað. Sponsorna inn á öxlunum og... Já, ég sagði það. Það er bara líka þurrís. Þetta sem ég gerði áðan, þetta með þetta, það er líka að það skella bara litlum þurrísmola úti, þau veitir. Og þá bublar. Og þá fer liturinn. Ég bara ekki með þurrís. Takk fyrir.